Ini kira yang menong kira jingkit ke bakia ke bah nakalian jungi ke party ke bagi hapan shim. Oh ini sebenut sibule ya ke jing klarno jungi Dr. Ricky Ije Sengkon berong UMP BI jungi klarno tinggal dua te ni hapan shim ni senjang pemerintah bagi hapan ni kedua ke baik election. Nakalian jonga hi BPDI ka State Election Committee jonga PPP kala recommend ni kateng jonga State Committee ban nongkum ukurtong na kabanta ka by election kaban sa election let's say te nakalian hi jonga te ke ba ngakwa ban ong ba kum ka party la de mangane mo mangali ingto ne menu kiba mi bujdi ya is Dr. Sengkon de kawai hi kiba ngakwa ban ong ba ngin ni happy ban tentulun ya ke kiba ingila det ban kular syapai ba house nan arajar arko sa hak manifesto ujungi kata hi in happen ya budin happen ya 3 but gaya ba ngakwa ban ong ba kene ki election di hawak election di tu ya ta ni happen ya le but ni kerman perderu bangin job yang di election dengan jingkersan jong ki pai ba ni happen ya le ya kata tinggal keren so tak kata hi de nomor ba ni dah happen ya le ki election de ban keren palap dia kata kampal dah tu pipdem yang dah kata ngan sim ya ka kum ka jingkit kali ke bahwa ke party kalaibet yang apan sim ya nega bentate ngapan pandemi haga jing peta jo party kumong yupi hagalian juga voice of people party te ni long tangki nong 3 jo party te ni hapan pandemi haga jing kita ka jing don't come jo party te kata tinggal pilih ini suatu ya ke ngan syukran dia kata mo apa pipet ya ka dia ka kam hi ka ba new i kata ka kam ben lek ben check ri pai ba hoi kana ko beran kam hoi ka kam hi kai lu ka dia cing sa ka kam ka ba ngastelat ba te ngan pit pada kin kumlo bangan adjust ya kan ki atli nomor ngan sipatai bakat kum ko provision hi jong ka ordinance jong liu but jing ajing but juga parliamentary committee hiru hal organic issue ki no hi kai university ki dan ta kalat ya ka pan pila rupan wat ban hi kai wat ba long MP ru ndai ya kata pada mo yupi kata kali gara kam jinga ya secret pada nama ba kemau yupi kam hikai hi jadi keba ngar i ba tinggal sampai pada kumdu ban le kenya ta te kala jinsu ini isu kiba laslan kiba kam ya tan ru kawi ketika tu mo pilaong ketika sepangka itchidu katu ketika penghapan ya budin kemudian kalian ke parti juga ingin lebu ka manifesto juga sebar jarak besar par kemudian ke ILP tinggal hapian pada budin hi katu te ya kata ngi kular hi supaya ba benginang yai budin ngamla ban omongan budin de kum ke parti nin yai budin ni kata kan gejing kular jungi siapa ba akhir election kaban salon peace budin dah tumdang ya kata piong ban dan sendrop berkesorka mo fina ai mata ka jingkren te ngathai kamla ban no pi house name arjar khna ha manipur ka dan ke BJP ki YLP hang ni ka dan ke BJP kami galia kami YLP ni tang kami YLP buat ka khasi jentia kekentin khasi jentia na ka preamble jong ka Bengal Eastern Frontier Regulation ruang tu ke Syaweng penban yang tu gimla bencu kain petang ba ngim dan hak sarkar ngindo dan ngidon hak sarkar nginyo
kini ki isu ke pa ngilam nong ba ngilahi ban ya budin ban ayu wala nyim dana sarkar wat kamut pada batang pa pidan sarkar ko bangi lama pakan sulam we te pakari ka ting op jang anh ni số thu yêu ta ngam nom ong ke ke kamar ban ni parlimen ka long karang loy palat ban kran ni kata hende ke bangin let biak supaya ba akhir election ngan bu ya kata ka jingkran hak ta nong ke bangi la bu ha ka manifesto ka ba Joseph Arajar Arkusa ngenda ye peteng ye gitu but ke ba ni kwa ban kita ke jingkura supaya ba kalong bai ya kidin jatung I Sir Ricky Ibrahim MP jungi letno ini ai peteng ye kata ini ai desa nam ya ka awi jong karibat kerja benri kata hi ke ba nin le supaya ba but pai ba hi ka kum gi jing pe jong ni hoi nim khain sting bin ong nim ong ba nim job mo ni la job lo pa nim ong ni hab ye election ke election ka ba ni hab sim kia la ka de ka ru election te ki ni kum la party hi wat la da ngen mo ngen yang ita ke election lu ni nam sim kia ya kata but nin yale hi ben yo ye jing kersan jong ki pai ba de ngari scam hi pagi pai ba jong ka jala ka jungi ke pai ba jong ka shirong parliamentary constituency ki rong ki bre ki ba start ki shempang henry ki don kam tang ki nong yalam ki ban yalam ha ka hinti ke badai